ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويغصب عبد العابدين ظهر الظاهر. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah atas segala nikmat karunia yang telah diberikan Allah, nikmat sehat wal-afiyah, dan diberikan nikmat panjang umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dipergunakan untuk taat dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nikmat Islam dan iman dan nikmat menjadi umatnya Nabi Muhammad, dan lagi kita didudukkan dalam sebuah majelis ilmu di ini malam. Ini anugerah Allah Subhanahu wa taala. Ini taufik hidayah inayah daripada Allah. Mudah-mudahan kita sisa hidup ini wafat dalam keadaan menuntut ilmu agama karena ingin meninggikan agama Allah Subhanahu wa taala dan menghidupkan sunnah-sunnahnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam senantiasa tercurah kepada Nabi Agung, Nabi besar Sayyidul Ludud, Imam Kullil Ludud, Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu pula kepada para sahabat, kerabat, keluarga, ahli bait, dzurriyyat Rasulullah, dan semua orang-orang yang menolongi agama Allah yang ikhlas ala kalimatillah ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Qala al-musannif, dan lagi pikirkan olehmu akan sesuatu yang mendatangkan bagi membawa siksa Allah yang sangat sakit dan murkanya yang sangat besar, supaya engkau terpelihara daripada yang demikian itu, dan engkau qasadkan berbuat kebajikan kepada segala muslimin, dan engkau niatkan atas bahwa tiada engkau masgul atau sibuk pada sekalian harimu itu melainkan dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang disusunkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, yang dinukil oleh Syekh Abdul Samad bin Abdurrahman Falimbani, yaitu setelah suntung selesai sembahyang subuh dengan wirid yang disebut akan sidin, maka jadi sidin jangan dulu berdiri semalam, maka ada bagian di antaranya adalah membaca segala doa yang datang dari Rasulullah, dari sahabat, dan dari orang-orang soleh. Artinya sebuting barang yang dari Nabi kita, dari orang-orang soleh, wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala, dan juga daripada sahabat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian jisilin semalam bagian yang kedua, yaitu membaca tasbih zikir, dan engkau ulang-ulang segala yang demikian itu dengan tasbihmu. Artinya dengan bahan untuk menghitung zikir dan tasbih, yaitu yang ada di wadah kita, baik batu bendanya, baik kayu. Ada juga nang plastik ya Allah. Nah, cuma bagusnya tuh kayu atau batu atau jenisnya, karena itu mengandung keberkahan. Plastik tuh ada keberkahnya. Ini plastik nih kan banyak aja tuh, adanya kayu bukaha ya Allah, atau batu banyak aja. Punya ada duitnya bagus bang, intan. Ketekannya itu, jadi bilang ada duit jual sebiji kan. Pada adalah intanan. Nah, kemudian bagian yang ketiga, jisilin jangan kada membaca Al-Quran, termasuk widitan orang bahari kan, habis subuh membaca surah Yasin, Waqiah, Tabarak, ya kalau ba'da maghrib kayak itu juga, ba'da subuh itu sekada-kadanya Yasin dan Waqiah, dan ini dihafali nyaman. Kenapa?
kena ada masa tuha turabun ya Allah, ada gagaringan kana. Jadi bilanya hafal itu tuntung sembahyang disambung tuntung wirid, bacalah Al-Qur'anul Karim. Namun tetap kena membuka Al-Quran juga supaya mata nang diberi Tuhan nikmat itu inya ada nikmat mata, kemudian berkat mata tadi ada pahala di mata pulang walaupun kita hafal. Bahagian keempat tafakur dan muraqabah. Jadi jangan kada tuntung itu tafakur sedumat apa nang dipikirkan ulahan sidin. Dari nang terbaik ulahan sidin yaitu wujudul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, merenung sambil ini nang dinikmati setiap saat ni berkat pian Rasulullah, berkat pian ya Rasulullah. Itu diulang-ulang ini supaya jangan merasa terlalu jauh lawan Nabi kita. Separahnya hati ini kada kawa pun kada diulang-ulang. Berkat rancak maulang, rancak membuliki insyaallah mau jadinya berikit insyaallah. Karena kekerasan hati kita terkadang maulah ranggang hubungan, mulah ada retak hubungan. Jadi rancaki maulang, rancaki mengatakan berkat sidin, kau melihat berkat sidin, kau mendengar berkat sidin, kau duduk berkat sidin, kau berbaring berkat sidin, kau melaksanakan taat dan ibadah berkat sidin. Jadi kada dai nang dipandang kebaikan kita, kebaikan orang beratan. Ketika kau menyadari bahwasanya semua kebaikan orang dan orang itu menuju kepada sang kerinduan dan ke hati kita, ada rasa diberi Tuhan ya Allah. Mudah-mudahan bila lagi kita sedikit waktu lagi diberi Tuhan. Mudah-mudahan berkat diulang-ulang kayak itu aja. Jadi nang semua nang diberi Tuhan, dianugerahkan Tuhan kepada kita, kada lain dan kada bukan kecuali berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua nikmat karunia perhatian Allah semua berkat Rasulullah. Orang cinta lawan kita berkat Rasulullah. Seandainya rohani dan jasmani ini kada mengandung rahasia nur Nabi Muhammad, orang kada mencintai kita. Jangan salah kaprah dan salah paham. Orang kada sekedar mencintai kita, namun ada rahasia kekasihnya Allah di wujud kita ini. Maka berkat rahasia kekasih Allah inilah kita dicintai dan disayangi orang. Tanpa Rasulullah alam aja tu gelap gulita, apalagi hidup kita, apalagi masa depan kita. Jadi orang yang jujur mencintai Rasulullah dan berusaha terus menerus menghidupkan syariatnya, menegakkan syariatnya, menjalankan syariatnya dan menghidupkan sunnah-sunnahnya dan berusaha untuk meninggikan agama yang dibawa oleh sang kerinduan hati kita, maka insya Allah hati ini tetap hingga. Jadi setiap apapun yang digawi rasa himu, rasa gembira. Jadi apapun perhatian makhluk terhadap kita, mudahan jangan melupakan kitanya. Jangan sampai lupa bahwasanya kada karena kehebatan kita, kada karena kepandaian kita dan kealiman kita ahli ibadah atau kita orang nang cangkal beribadah, kada semua kada lepas daripada berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma di dalam ganangan lah, dalam ingatan ganang demikian dah tuha ka anum kah binian kalakian gihnya sudah tahu ilmunya, jadi baka kuatan mengganang, baka kuatan mengingatakan. Kawalah kawanya Allah nolong mun kita kada kawa nya ingat itu dari Allah juga. Kita ni usaha dan ikhtiarnya tetap ada, kada boleh kada. Jadi untuk mengingat antaranya ya tafakkur tadi ya Allah noaka. Bahkan ada kalau makhluk nang terbaik ciptaan Tuhan kecuali sidin kada ada. Kita pang umpat mulia sampai dibuat di dalam Al-Quran
yaitu termasuk umat yang dimuliakan oleh Allah, bahkan disebutkan umat yang disebut sebaik-baik umat yang diulah oleh Allah berkat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini kadang alih kadang memahamnya, seandainya kita bisi abah atau bisi kai orang yang memang mulia dan sidin memang berakhlak mulia, anak sidin, cucu sidin sampai khodam sidin dimuliakan orang. Ya, kayak itu juga kita bila bapingkut lawan nang mulia bersandar dengan mulia insyaallah. Cuma nang tujuan kita untuk diri ini kada mencari kemuliaan dunia dan kemuliaan di sisi manusia, namun nang dicari kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala, agar kita dikumpulkan bersama orang-orang yang di dalam pandangan Allah, di dalam cinta Allah dan di dalam kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan kada tafakur walau setumat. Nggih, dan muraqabah sudah penjelasannya semalam. Muraqabah itu selalu merasa diintai, diawasi, diperhatikan. Namun guru ulun bahari merasa jasidin merasa dilayani. Jadi kada sekadar diperhatikan, nang memperhatikannya ada juga orang ya Allah, nang melihatinya menolong kada juga. Kan luput juga ini kada, cuma merasa muraqabah itu merasa diintai Tuhan, diawasi Tuhan, diperhatikan Tuhan, dan sidin menolong dan melayani pulang. Maka hendaklah engkau pikirkan akan segala dosamu dan kesalahanmu dan kejahatanmu, taksirmu pada berbuat ibadah. Itu taksir atau kekurangan kita dengan sebab kita kurang belajar dan sebagainya, kurang memahami dan kurang mengerti sebagainya, supaya engkau jauh daripada segala kejahatan itu serta taubat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan supaya engkau sungguh-sungguh beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka jasirin sambungannya, dan lagi pikirkan olehmu akan sesuatu yang mendatangkan bagi yang membawa siksa Allah yang sangat sakit dan murkanya yang sangat besar. Ini mengganang demikian supaya kita ini berhati-hati dan jangan terjerumus menggiring hawa nafsu untuk berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Inya anu kada murka Tuhan janang dipikirkan ketika kita Tuhan hendak bermaksiat, ada pikiran yang lain mun Tuhan memberi. Apa pikiran yang lain? Satu, kita membuat murka Allah, dan kita apa ngarannya ada bayangan apabila kita berbuat nang sesuatu nang dimurkai Tuhan dan kita akan disiksa. Apalagi kita berbuat sesuatu itu kemudian di hati ada cinta dengan Rasulullah, kasihan nabiku, kasihan Rasulullah. Lalu ada maras jaka melihat jiran tuh anu inggih, jaka seandainya seagama seiman ya Allah lah, kemudian ini bermaksiat, seandainya kita kada bisa menasehatinya, hendak menyampaikan nang bujur kalau orang tersinggung. Arti tersinggung ini seorang ini kada bisa bepander, bilanya bepander ya finalnya hendak betampar ya inggih, hendak bakharasan jangan. Berarti apa tugas bangun tengah malam minta kepada Allah agar dosa jiran semuanya diampuni Allah Ta'ala, dosa jiran diampuni Allah, dosa muslimin muslimat diampuni Allah, dosa keluarga nang baik nang kada baik, nang mencintai nang memusuhi lawan kita semuanya mudahan diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anu banyak-banyak berdoa, banyak-banyak. Demikian itu maka kita buat di sana dan sanak kita, marina kita ya Allah, dan keluarga kita, sepupu kita, maka insya Allah anak kita kena zuriat kita, maka insya Allah banyak jonang mendoakan inya diampuni Tuhan dosa, inya mendapatkan ilmu manfaat, amal nang diterima, dan menjadi orang yang sukses min ahli taqwa minal ulama'il amilin. Banyak yang nang mendoakan berkat kainya abahnya ketujuh benar mendoakan orang. Ini Allah pengampun urusan. Allah itu ya kalau hal jazaul ihsan ilal ihsan. Tahu benar Tuhan berinya kebaikan dibalas juga dengan kebaikan kan. Walau kena nang dibalas Tuhan dengan kebaikan itu anak zuriat dan keturunannya semuanya mendapatkan balasan sempurna daripada kebaikan orang itu dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian jadiin supaya engkau terpelihara daripada yang demikian itu.
dan engkau qasatkan berbuat kebajikan kepada segala muslimin. Jadi bangun guring itu sebujurnya mulai bangun guring tuh berniat sudah nya kan 4 ulun dilajari guru bari 4. Satu kan Mbah Tuntung alhamdulillah sudah dululah sudah disampaikan sajalah. Sudah ketika alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Dah Allah. Kemudian alhamdulillah dimuntung alhamdulillah dihatikan alhamdulillah pian takdirkan ulun orang beriman gitu kalau nang kedua alhamdulillah pian mentakdirkan ulun menjadi umat terbaik gitu menjadi umatnya Nabi Muhammad SAW. Yang ketiga alhamdulillah nang ketiga nih artinya alhamdulillah nang dimakan ada. Atau dulu yang ketiga alhamdulillah artinya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala segala keaiban ulun pian tutupiakan ya Allah. Yang keempat alhamdulillah nang dimakan ada bahari guru ringkas saja. Nang dimakan insyaallah rezeki itu ada aja. Ini jadi bahasanya bangun guring tuh barang kada mikirakan dunia dulu. Dan pas bangun tuh kada mikirakan dunia. Nah limbah itu aja meniat hari ini hendak membahagiakan umatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hendak membahagiakan umatnya Rasul, berniat hendak membahagiakan umat Rasulullah. Bini pian umat Rasulullah, anak pian umat Rasulullah. Ya Allah, dan sanak kita, kuitan kita, jiran kita, keluarga kita umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi termasuk nah di sini disebutkan sidin batuntong wirid, ya sidin qasatkan berbuat kebajikan kepada segala muslimin. Niatkan hendak berbuat kebaikan atau hendak menggembirakan hamba Allah dan umatnya Rasulullah. Lengkap sudah. Dan engkau niatkan atas bahwa tiada engkau masgul sibuk pada sekalian harimu itu melainkan dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan inya bilanya orang tuba ilmu bagaraknya ibadah berdiamnya ibadah. Bagarak orang nang beisi ilmu tu ibadah berdiamnya pun ibadah. Ya kalau sampai jangankan inya mutolaah, jangankan sidin ba ibadah nong doir, sidin guring dia orang alim tu disebutkan dalam kitab Tanqihul Qaul tidurnya orang alim jauh lebih baik daripada beribadahnya orang ahli ibadah. Ahli ibadah ini tahu rukunnya juga cuma kada alim, intinya ibadahnya tuh bujur aja sampai guring. Jadi bagarak dan berdiam itu semuanya nilainya ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kiapa kada beribadah pian? Kiapa kada dinilai ibadah dah? Kemudian dan sayukianya bahwa engkau pilih akan segala ibadah itu yang terlebih afdal. Dan sayukianya hendaklah engkau pikirkan akan hampir matimu itu supaya engkau tiada mengenang-enang akan kesukaan dunia dan kekayaannya dunia. Inggih waktu beribadah itu renung akan parak mati gitu Allah. Jangan bah betukang merenungkan parak mati. Nah ini terpaling ngarannya. Kan hadis itu kan bila kita bekerja bagawi urusan dunia seakan-akan kita hidup salawasan. Maksudnya bila kada tuntung hari ini esok ada aja lagi. Jangan salah paham. Mantang-mantang rasa hidup salawasan lalu begawi terus. Artinya kada tahu siang dan malam kada. Maksudnya masih ada kan ngerenang hidup balawasan. Jadi waktu bekerja urusan dunia menurut Rasulullah rasakan kita seakan-akan hidup salawasan. Lalu maksudnya seandainya kada selesai hari ini masih ada besok, kada selesai besok ada besoknya. Namun ketika kita sedang beribadah untuk akhirah maka seakan-akan kita esok mati. Supaya apa? Khusyuk. Mungkin ini ibadah terakhir, mungkin ini sembahyang terakhirku, mungkin ini zikir terakhirku, mungkin ini sujud terakhirku. Lalu ada kesungguhan di sini.
Kemudian dan hendaklah engkau jadikan segala zikir dan tasbih untukmu 10 kalimat. Nah ini yang disusun oleh sama di dalam kitab Bidayatul Hidayah, karena ini nukilan kitab karangan Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Bila kita mengamalkan yang 10 macam ini, berarti kita terhubung dengan Syekh Abdul Samad Falimbani dan terhubung dengan Qutbul Ulum Al-Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali dengan tali rantai sanad yang muttasil sampai kepada beliau, dari guru sampai. Nah itu syukurnya kita. Jadi berarti apabila kita kau mengamalkan ini, karena maka otomatis amaliyah ini seakan-akan sudah ittisal, terhubung dengan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Jadi cuma syarat beramal itu anu ikhlas lah, anu lurus akan niatnya. Bila niat kada lurus, anu syaitan umpat mengganggu. Nah itu bang, lurus akan niat. Jadi untuk melepaskan godaan setan dan bujuk rayunya, lurus akan niat bagus akan. Di antara kan harus ikhlas, kalau lah harus ikhlas beramal, apalagi ini jagar menghadapi malam nisfu Sya'ban. Alhamdulillah panjang umur malam nisfu Sya'ban. Jadi di malam nisfu Sya'ban termasuk malam yang memang dimuliakan oleh Allah. Kita memuliakan malam nisfu Sya'ban karena nang maulah malam nisfu itu dasar Tuhan, dan selain daripada Tuhan kada nang kawannya. Jadi tanda syukur kita nang kita ini kada bisa bulah malam aja, siang tuh hendak yang jadikan malam tetap kada awal. Kita kada bisa kudrat, cuma syaratnya bisaratil ikhlas. Nah usahakan ikhlas. Sudah tuntung belajar sifat 20 walaupun artinya penjelasannya nang nyaman jadi paham, cuma sudah belajar tauhid, arti tauhid kadada nang berbuat selain daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Itu kalau lah sudah, kalau wahdaniyat tauhid itu kan rahasia tauhid ya di wahdaniyat sudah lawanannya adalah syirik. Syirik itu berarti menduakan, mengadakan bandingan, mengadakan tanding bagi Allah nang laisa kamitslihi syai'un. Kalau sudah wahdah jangan kedua lagi. Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang telah menciptakan kamu dan apa-apa yang kamu perbuat. Mudahanlah bisaratul ikhlas. Ikhlas sudah, kalau lah sudah asa Allah pada zatnya, asa sifatnya, asa afalnya. Ya Allah, zat Tuhan tuh kada kayak zat kita ini kada satu, kita ini kesatuan. Ada tangan, ada kepala, ada batis. Kalau Tuhan tuh zatnya bujur-bujur satu. Bahkan kita nih kalau dibagi-bagi dicancang 1000 gin kawa jadinya. Jadi kada satu kita ini, nang bujur satu, esa itu hanya Allah zatnya. Kita kan lebih panjang jauh membahas itu masalahnya ngalih zat nih. Ini penting mengetahui dan mendengaran zat Tuhan itu asa. Sifat Tuhan asa, walau sifat Tuhan itu banyak. Kan mulai wujud sampai mutakalimun aja 20. Namun kesimpulan Allah bersifat dengan sifat kesempurnaan, mustahil bersifat dengan sifat kekurangan. Ya nang kudrat, iradat, ilmu, cuma nang baisi kudrat itu sidin aja. Seandainya kudrat itu nang maulah pohon kayu, tetap nang maulah gunung dan nang maulah laut, kudrat sidin itu juga. Kalau pang maulah laut lain pulang kudratnya. Kada tetap esak. Jadi kudrat nang ada di wadah sidin kada di lain. Ulun bisi kudrat juga, kudrat kita kadang beri bekas. Kudrat kita nih garing gin lama sudah, belum mati lagi, berarti kada bujur. Setiap nang bisa hilang tuh kada bujur ngarannya. Ini belum lagi garing, guring aja dah, dikulai buatnya gitu, kada tahu juga. Ini itu menandakan. Nah kayak itu juga. Jadi iradat nang diwadasi dinja, ilmu nang diwadasi dinja, hayat kayak itu juga. Kada nang bersifat hayat nang sebujurnya kecuali hanya milik Allah subhanahu wa ta'ala. Kita ini baratan berkat aja.
Ada kudrat berkat Tuhan bersifat kudrat, iradat berkat Tuhan bersifat iradat, itu seterusnya. Ya Allah supaya ikhlas dalam malam esok insyaallah ya Allah. Nggih. Nah fi'il kemudian asa Tuhan pada fi'ilnya ya Allah, pada af'alnya dah. Satu aja kalau dong berbuat. Jaka pian kita nilah jaka mata ni ulahan sidin lah. Nah berarti mata ni perbuatan Allah, pandangan itu pang perbuatan Allah, nang dipandang tu pang perbuatan Allah juga. Kada nangka itu tuh, kada kalau pang mata ini ulahan Tuhan, kemudian kau melihat hebatnya mata, kadang-kadangnya itu salah. Nggih, nang dipandang kawa, nang dipandang tuh sesuatu apakah itu kadada nang maulah itu kecuali Allah perbuatan Tuhan. Mata nang memandang ulahan sidin, kemudian nang memandang pun sidin juga nang mengawakan. Iyalah, itu satu ngarannya. Pokoknya ini pohon beguyang. Siapa nang menggoyang pohon? Nya kan dua, secara zahir kadang angin ya kalau lah, secara zahir angin pamannya seandainya secara zahir, namun pada pandangan hakikat, pandangan hati kita, pandangan hati nang bujur menurut ilmu tauhid, nang bujur bertauhid kepada Allah, asa Allah pada afalnya, maka nang menggarakan pohon itu pun zahirnya memang angin, tapi pandangan orang nang bertauhid di dalam hati, pandangan nang bujur nang menggarakan angin itu siapa? Allah Allah. Nang menggarakan angin Allah, kemudian nang menggarakan pohon. Nah, nang menggarakan nang kawa menggarakan angin itu Allah, nang menggarakan pohon. Pohon. Nek, bujur nggak ada kan? Ya Allah. Nang menggarakan tangan ulun ini Allah ya Allah, nang menggarakan mikrofon ni Allah, mun sampai nang menggarakan tangan ulun ni Allah dan nang menggarakan mikrofon ni tangan ulun ta dua afal ngarannya, maka tangan ini kada bisi kudrat. Kenapa timbul kawa menggarakan mikrofon? Nah ini luput, ini pemahaman nang luput. Jadi nang menggarakan angin Allah, nang menggarakan pohon Allah juga. Nang menggarakan tangan, nang mengikut ulak-ulak adalah Allah, bergerak ulak-ulaknya adalah Allah. Ulak-ulak. Mula sambal tolol apa ngarannya? Ulak-ulak kah? Hah? Ini kalau ya, lawas kada anu apa? Nang iwak haruan nang bejatok di panai adalah besarai. Nya biasa aja, cuma rasanya tuh luar biasa. Turang kehabisan iwak guru aja. Tapi gara-gara bahari kehabisan iwak tuh mau ulah rasa melekat. Itu kalau barataan lah, ini barataan. Anu supaya, nah kayak itu juga, nah penerapannya. Nang maulahkan bibir kita siapa? Allah, ya Allah. Allah. Kemudian nang keluar dari muntung ini tetap perbuatan Allah. Kalimat apapun nang keluar di muntung ini lain muntung nang mengeluarkan. Munnya muntung nang mengeluarkan berarti itu dua afal. Berarti muntung berisi kudrat. Berarti bacaan tadi berikit di muntung. Kada mau, kada wahdah ngarannya itu. Inggih. Ya Allah, bilanya tangan ini nang menggarakan raket bagarak nang menggarakan raket, nang menggarakan bola. Mudahan berikit. Ini cagar digawe. Apa maksudnya kena? Karena bila waktu beramal untuk menumbuhkan ikhlas, apabila merasa muntung ini berisi kudrat, lalu rasa kita nang membaca itu, lalu kada sadar dan kada menyadari siapa nang berisi afal sebujurnya, kada bujur Allah Ta'ala asa di dalam afalnya, atau asa pada afalnya, atau satu di dalam perbuatan nang kada terdua. Imunnya muntung kau membaca berarti
Ini pandangan hakikat, pandangan orang nang belajar tauhid. Inilah pandangan nang bujur. Ini jangan sampai muntung bisi perbuatan, muntung bisi perbuatan, lalu nang ampun muntung bak aku baik ya lalu. Alhamdulillah. Mudahan. Jadi berkat mengamalkan suratul Ikhlas, mudahan diberi Tuhan ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Cuma ini ke diri kita tibanya lah pemahaman yang ulun sampaikan ini ke diri kita. Jangan sampai kena mentes di rumah mengibit kawan lain apal unda kawan basal amat ini menempeleng ke orang lain gawian unda. Wah, itu luput. Ini pemakaiannya ke diri kita. Ini melatih ikhlas pun menghantam ke orang tuh lain. Ini nyawa tahulah nama nempeleng di lain gawian unda dibalas kawan lain gawian unda juga paham lah. Ini unda belajar tauhid saja. Afal itu kadada nang bisa afal kecuali Allah Subhanahu wa taala. Pok hantam ke bini. Pokol je bini ini. Unda tinggalkan sako umanya lain gawian unda. Oh, lain gawian ko umanya Allah taala bersifat wahdaniyat. Wahdaniyat artinya esa Tuhan zatnya, sifatnya dan afalnya. Tadi tu gawian Tuhan umanya. Mau panghulu hulu cangkol kadahi membulik betuk dihantupnya lenang bini lain gawian aku aja nang umanya ini gawian Allah taala alau Tuhan serumahan ini ngarannya kanu paparutan tak keluar kada kaos dalam lagi ini paparutan tak keluar nggih mudahan. Walaupun sambil ada candanya, mudahan berikit lah ini. Nah, mudahan jangan sampai kena sesuatu nang bismillahirrahmanirrahim. Jangan sampai itu anu pandangan hati tadi, anu kekuatan muntung kita na mengeluarkan bismillah itu ada. Tetap itu afalnya Allah, nawal nang maulah muntung Allah, nang maulah suara Allah, nang mengeluarkan bacaan tadi Allah, nang ampun bacaan pun Allah juga. Seorang beranai. Mulai awal sudah nang kada ada bisi apa-apa juga hendak dia apa-apa. Bilanya kada bisi apa-apa nyaman. Nyaman belenggang. Coba pian naik ke pesawat tuh dua tas jintingan rebeh bahu. Coba men kada ada santai. Nyaman kalau naik. Nah itu aja. Punya rasa banyak benar. Jadi supaya kena beribadah atau amaliyah apapun supaya kita mudahan jujur kita untuk berarti ikhlas itu memang berat. Memang berat. Sampai Anas bin Malik menangis di hadapan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, artinya sulit dan berat kayak apa aja kada kawa ikhlas. Tapi ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kitab Sidi Jawakhina, maka ikuti aku walaupun kaku ada kekurangan di dalam beramal, maka akan ditutupi akan Allah Subhanahu wa taala. Artinya setiap beramaliyah, setiap beribadah kada lepas daripada mutabaah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah nampak insyaallah karena nang dituruti ikhlas, mudah-mudahan kita kada ada besi perbuatan latihannya tuh kecuali perbuatan guru selesai. Lalu kada pantas mengharapkan pujian dan sanjungan dari siapapun. Umang ini pian mun kada belajar atau pangkung-pangkung ang bujuran tuh. Munya kada belajar nggih bujuran. Namunnya belajar insyaallah. Nggih. Jadi mudahan, jadi ketika kena beramaliyah apapun nang dibaca, maitihi kebaikan orang, menyaksikan kehebatan orang, melihat video nang siapa ampun video nang sebujurnya. Kalau asik. Bila sudah asik tuh ayo lagi biar hendak berapa jam dia duduk tahan, nya asik. Coba punya kada asik.
Kadang mau tahan bang, banyak pikiran. Hendak mengopi, setelah kopi hendak wadai pulang, tuntung wadai hendak mie pulang, lucu juga. Ini dasarnya. Namun hakikat semuaan ibadah rahasianya tetap mahabbah, tetap mahabbah. Sebujurnya kita kalau sudah tuntung tauhid itu kadada lagi dilihat dirasa kecuali hanya sidin, kadada lagi. Memang kada sampai kalimatnya la maujudan bihaqqin illallah, tidak ada nang sebujurnya kecuali hanya Allah. Namun kenapa hati ini ijata ingat akan nang lain? Jawabannya singkat, sejujurnya hati kita belum bujur mencintai Allah dan Rasulullah. Itu jawaban. Jadi landasan dan pondasi semuanya adalah mahabbah, masuk syariat. Kayak apa biar hendak kuat melaksanakan syariat mun mahabbahnya ada. Orang lah itu ditampa untuk mencintai Allah. Itulah awaludin ma'rifatullah. Kenapa dilajar itu supaya bujur kenal pinandu ma'rifah kepada Allah, timbul cinta. Ketika cinta menjalankan syariat akan kuat dan akan istiqomah ketika ada kawan. Itu ya. Coba menang Tuhan ini mungkin kata piano jualah kadang kawin ada yang dijodohkan, ada juga yang dipaksa jadi sebagian. Paksa nyaman juga bang, kuitan nama maksa seorang nyamannya. Arti orang cinta itu apa? Ini aja kalau diingatakan, diganang, dilihat sampai nang orang kerinduan kadada nang dilihatnya, apapun nang dijanakinya semuanya selalu kekasihnya. Ada ubahnya orang cinta tuh sepertinya hidup di sebuah istana. Walau kita ini seorang pembantu di istana, apa aja nang dilihatnya, maka walaupun piring, sendok, ranjang, bunga, teras, apalagi rumahnya, apa yang diingatkan semuanya menuju kepada raja. Raja, ranjangnya ranjang raja, kamarnya kamar raja, rumahnya rumah raja, sampai piringnya, sendoknya semua kada keluar dari ampun raja. Maulah keluar. Jika seorang pembantu di dalam istana, di dalam rumah raja, maka kada ada sesuatu nang lain di dalam rumah itu kecuali milik raja. Jadi apapun nang dilihat, nang dijumputnya, semuanya mengatakan ini ampun raja. Kayak itu juga. Orang nang diberi ma'rifah oleh Allah Subhanahu wa taala, mun hatinya bujur mencintai Allah, maka kadang ngalih. Nang ngalih itu dasar bujur kada tapi cinta. Itu nang iyanya. Lalu kenapa terlupakan? Kenapa hadir nang lain? Karena itu bang, ada kasih nang suah karindangan adalah ada sekolah. Nang kayak parasanya orang karindangan tuh. Di piring tuh rasa bayangan kekasih. Di piring hendak makan ya rasa bayangan kekasih. Hendak mandi ingat kamu, hendak tidur ingat kamu. Hendak guring bang. Nah itulah angka itu. Apa kenapa jadi ingat terus? Kenapa hendak mandi ingat, hendak ke kamar ingat, hendak makan ingat, hendak minum ingat? Kenapa jadi ingat? Karena dasar kita cinta. Dasar kita cinta. Minyak kita kada tapi cinta, kenapa jangan liban ingat akan Tuhan ini satu mat ingat lupa pula. Dasar kada tapi cinta jawabannya. Apa sebabnya? Kadinding, napa mendinding dunia. Hawa nafsu nang luar biasa. Tadahulu tercintai dunia. Nya urusannya mau itu pang pendindingnya. Lalu ingat dunia. Ya, jadi kita ngalih jawabannya tuh. Jawabannya itu. Jadi nang mendinding itu. Kemudian untuk menghilangkannya, kurangi rasa memiliki. Itu syaratnya dulu. Kurangi rasa memiliki. Kurangi rasa nang sedikit ampun seorang. Ini tanah-tanahku, rumah-rumahku. Nah, kurangi itu lo rasa memiliki itu nah. Ini menurang bahari melatih anu simpani bujur-bujur. Simpani.
kan anu kada dilelek maling lagi, seorang kada takutan hilang, kirim makan dulu, ada aja tikinya sudah. Yolo. Tikinya ada aja. Nah, orang nang cerdas dan nang pintar kirim makannya dulu, supaya jangan repot. Kirim makan pangarannya tuh yang disedekahkan kah, diimpakakan kah, dihadiahkan kah, banyak aja pondok ya Allah, masjid, anak yatim, majelis ilmu memerlukan barataan ya Allah, membantu orang fakir miskin, ini kirim makan. Ya kisahnya aja membari orang kisahnya aja, cuma umpat betitip wara, cuma ngaran nafsu ada katuju. Betitip wara, lah kasih sembunyikan, lah kasih kirimi, kan dilelek orang lagi. Kita berkirim dahulu, maka kita akan menikmati nanti, mulai di mana, mulai di barzakh, di alam kubur, awalul akhirah barzakh. Nah, sana menikmati yang sudah, ya Allah, nang sedekahnya, jangan karena bisa dirupakan Tuhan bidadari sedekahnya itu mah. Kada hendak lapinnya menghadangi sudah, menghadangi bandarinya sudah. Apa inggi berkat pian banyak bersedekah itu ditungguinya. Bebinian nang di dunia akan menjadi ratunya bidadari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jaka bungas berataan. Nah, mudah-mudahan jadi kata repot kalau menyimpan kembang dibunguli orang aja, diinjamakan kawan pulang boleh kan. Baik dikirim makan dulu sudah, biar tunggal dikitan, tapi insya Allah akan mendapatkan balasan yang sempurna daripada Allah Subhanahu. Ditikiakannya anu dibala apa ngarannya, dilipat gandakan Tuhan pulang. Nggih berganda-ganda sampai bisa bi'imi'ati dhifin, sampai 700 kali lipat. Anu itu mengurangi daripada sifat kita anu supaya mau terbongkar nang ujub, riya, sum'ah, takabur, hasad sebagainya. Karena nang paling bawah, mazmumah nang paling di bawah adalah pangasit. Itu paling di bawah. Anti haramun ala kulli bakhil. Surga diharamkan dimasuki orang pangasit, orang bahil, ingkin barajut kakadut jarak 12 kada titik panyu di gangkam. Ada tanggung-tanggung. Mudahan jadi orang pemurah baratan ya Allah. Nggih. As-sakhiyyu habibullah. Orang pemurah itu menjadi kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Mun bahil, al-bakhilu aduwullah. Orang bahil musuh Allah ta'ala. Pilih jandak jadi kekasih Tuhan, gandak jadi musuh Tuhan enggak? Maka di dalam bab wudu, orang yang menjadi musuh Allah ta'ala, wajahnya kena hirang di yaumil qiyamah. Makanya ketika kita membasuh muka, ya Allah bersihkan muka ulun sebagaimana pian membersihkan dan memberikan cahaya kepada orang-orang yang pian cintai, yakni min auliyaika, daripada kekasih-kekasih engkau. Dan jangan engkau gelapkan wajah ulun sebagaimana nanti di yaumil qiyamah engkau gelapkan wajah-wajah a'daika, musuh-musuh engkau ya Allah. Mudahan kita kada jadi menjadi musuh Allah Ta'ala, amin. Lah inggihnya kada tahu ya. Inya nangaran nak pemurah itu kada mesti harus banyak. Inggih anu aku kena bilang adang sugih kalau pina habis umur terdahuluan. Inggih apa nang ada setidak-tidaknya amunnya lawan harta pinang alih juga tapi ada hartanya lawan doa barang. Amun lawan doa pangasit juga lawan apa lagi? Bakambun rambutan hilang sedikit tumbur ya sudah. Ini bersedekah duit kada kawa jua, doa kada kawa jua, nang di kabun tuh barang sudah niatakan sedekah. Banyak kalau lon duit kada jua sudah anu lawan doa pina koler bana niatakan nang rambutan seikat dua ikat hilang sudah, nantinya disedekahkan ja niat anak warik kah, irangan kah, tupai kah, nang kepala ganal kah, inggih artinya teganal kada tupai itu. Inggih niatnya sedekah aja sudah. Hilang ya hilang juga sudah diapai lagi.
dimuntungi ya sudah kayak itu aja, dah niatakan sedekah selesai. Tugas kita mensyariati ya Allah ema ikhtiari masuk menjaga dosa mencela, ada syariatnya sudah. Mun sudah ada dah niatakan sedekah. Ya Allah yarham Abah Ulun bahari melajari jadi sidin hobi batani bakabunni hobi almarhum Abah. Jadi sidin malajarun nak di sidin orang berduitnya mana kayak bersedekah ini. Orang alim nyoman nya kayak bersedekah ilmu dan sebagainya. Jadi abah nang bakabun kita nang betani bakabun nih sudah jesidin. Jadi apapun nang memakan di perumahan sidin tuh sidin niatakan sedekah. Apakah binatang apakah semua sidin nang niatakan sedekah. Tapi almarhum abah ini luar biasa. Bila sidin mau membahari itu wah. Sampai itu bila ada lagi duit sidin di kantong anunya habis sampai baras kau takkan sidin asal urang mulik ini bebawaan ini kita masih kada sempurna menurut sidin lagi ya. Kada mengajar tapi orang bahari itu mengamalkan apa yang ada di Quran dan apa yang ada di hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifat kasih sayang itu luar biasa. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Jadi mun hendak disayangi malaikat, disayangi Allah, disayangi wali-wali Tuhan, sayangi makhluk Tuhan. Irhamu man fil ardi, kasih sayangi seluruh makhluk Allah yang ada di bumi. Tidak-tidaknya doakannya. Nah sudah ada modal kita lah, mudah-mudahan dia menghadapinya biar amaliyah kayak apapun hebatnya kena cuman kita kada ikhlas. Jadi paham dan mengerti sudah waktu beramaliyah mengerti bahwasanya Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ini supaya sama-sama nang paham nang mengerti ini banyak bang sudah gitu nah. Jadi nang pina belum mengerti nang belum memahami jadi sama-sama berataan gitu nah bisyaratil ikhlas gitu nah. Jadi beramaliyah kena maka termasuk daripada anu lalu maitihi anu asih iyalah. Jadi jaka baca istighfar, jaka baca sholawat, jaka baca tasbih anu rami benar. Kenapa rami? Ama itihi gawian orang, ama itihi kebaikan orang, ama itihi kasih sayang orang dilakukan orang di batang tubuh kita. Inggih. Elah inggih. Nyaman meti jaka BCTV itu di rumah seorang bah nyaman. Oh, siang malam nak menyetelnya inggih. Artinya tuh batang tubuh kita ini kada ubahnya seperti itu. Maka siang dan malam menyaksikan kebaikan Allah, kasih sayang Allah, perhatian Allah, kita menyaksikan dan mensyukuri nikmatnya Allah, yaitu sidin melakukan batang tubuh kita di dalam taat dan ibadah kepada Allah. Kita kada mungkin kawat tanpa pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah amalannya lah. Dan hendaklah engkau jadikan segala zikir dan tasbihmu itu 10 kalimat. Yang pertama la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah ini nyaman dia menghafalnya nang diwirid cuma tambahi wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Mun diwirid itu kan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ini wa huwa apa tadi? Lahul hamdu yuhyi wa yumiit tambahi wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Berapa kali? 100 punya kawa. Punya kata kawa 70. Punya kata kawa 10. Punya kata kawa guru. Nah ini parai lalu punya kata kawa ini. Kena ada di belakang. Kemudian la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Nah amalan la ilaha illallah al malikul haqqul mubin dibaca 100 jua. Punya kada kawa 70. Punya paling kada kawa 10 kali. Ya apa lagi? Jangan ini zikir nang luar biasa. Ya Allah zikir
Zikir yang luar biasa, berarti sanad zikir daripada guru-guru kita sampai kepada Imam Ghazali, nah sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu untungnya. Berarti kita malam hari ini basanad, beijazah, ittisal, muttasil, terhubung sampai kepada Al-Imam Al-Ghazali yang punya julukan Qutbul Ulum. Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. Untung luar biasa, ada di YouTube lagi tuh langsung hitam putihnya adalah. Nah, kemudian yang ketiga, la ilaha illallahul wahidul qahhar rabbus samawati wal ardi wa ma bainahumal azizul ghaffar. La ilaha illallahul wahidul qahhar rabbus samawati wal ardi wa ma bainahumal azizul ghaffar. Sama 170 10. Ada penjelasannya. Kemudian subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Lepas sudah 4. Nang kalima subuhun qudusun rabbul malaikati warruh. Subuhun qudusun rabbul malaikati warruh. Ulun mahadangin nang handap aja guru aja. Ayo hadang kalau bina ada kan. Minta panjang-panjang ya. Kemudian yang keenam, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Kurang handap ke lagi. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. 100 juga atau 70 atau 10 kali. Kemudian astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa as'aluhu at-taubata wal maghfirah. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa as'aluhu at-taubata wal maghfirah. Hebatnya Pak. Wa as'aluhu, meminta aku akan dia Allah taubah akan taubat. Taubat itu milik Tuhan, kita kada bisi. Ya Allah, Allahumma inni as'aluka taubatan. Ya Allah, ulun meminta taubat. Taubat itu miliknya Allah, kita ini kada bisa apa-apa. Jadi ketika hendak bertaubat, minta dulu lawan Tuhan. Kenapa? Li'atuba, supaya ulun kau bertaubat. Menkada rasa kita nang minta ampun banyak, nang beristighfar di hatinya masih sombong. Kenapa? Rasa aku nang kau bertaubat itu nang luput. Disinilah maqam dan kedudukan kenapa kita harus mutabaah dengan Rasulullah. Disinilah Nabi itu jadi membaca istighfar. Ada meriwayatkan 100 ya Allah, ada meriwayatkan 70. Nah, ada Allah. Kenapa? Supaya kita mutabaah. Jadi ketika beristighfar itu ada di dalam otak dan hati mutabaah dengan Rasulullah SAW. Iya nang di penghujung rajin ulun buatin nang astagfirullah, supaya di terakhir itu mengganang bahwasanya nang bujur-bujur beristighfar itu Sayyidina wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu nang diganang, lalu ada niat mutabaah ngarannya. Niat orang beristighfar itu minta barasihi dengan Allah dan minta jaga akan nang barasihin ini jangan rigat lagi. Ya Allah, Allah nang kawa membarasihinya diri kita dan muslimin muslimat, dan minta jaga akan lawan Tuhan agar jangan sampai kita mengotori dan merigati nang sudah dibarasihi Tuhan. Jadi kena termasuk malam esok memperbanyak istighfar lah. Ya Allah. Nah, karena hadis yang diriwayatkan Sayyidina Ali karramallahu wajah dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, artinya mulai tenggelam matahari. Punya ada mataharinya. Artinya mulai waktu masuk maghrib sampai kena ila tulu'is samsi, sampai timbul matahari. Tapi mun dalam hadis kada samsi ila tulu'ul fajri, sampai timbul fajar. Itu waktunya panjang kalau mulai tenggelam matahari sampai timbul fajar. 3, rahmat Allah Ta'ala turun ke langit dunia.
Namun dalam hadis disebutkan Allah yanzilu, Allah turun ke langit dunia, artinya rahmat Allah. Allah kan sudah paham aja, laisa kamitslihi syai'un. Masa nang sudah belajar tauhid ini temulik-mulik juga pulang. Ya Allah, rahmat Allah. Ujar Tuhan, siapa nang memohon, siapa nang meminta, akan aku kabulkan permohonannya. Dalam hadis, adakah nang meminta, ujar Tuhan, adakah nang memohon? Siapa nang memohon di malam ini, maka akan aku perkenankan permohonannya. Adakah nang minta ampun? Siapa nang ada, maka Allah mengampuni dosanya. Nang terakhir, adakah nang minta rezeki? Ditawari Tuhan, alam isong banyak-banyak minta. Ini ya Allah, adakah nang minta rezeki, maka akan aku beri rezeki. Rezeki itu banyak ya Allah. Allahumma rizukna hubbuka wa hubbu man yuhibbuka. Rezeki juga ya Allah, berikan anugerah rezeki kepada kami, cinta kepada Engkau. Ya Allah, merzukna hubbuka wa hubbu man yuhibbuka. Dan jikalau kada pian bari cinta lawan orang nang pian cintai, atau orang tu cinta lawan pian barang ya Allah. Mun ulun ni kada awal langsung mencintai pian, pian bari ulun cinta dengan orang nang cinta lawan pian, atau pian mencintai orang itu, terkhusus baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rzuqnal hubbuka wa hubbu man yuhibbuka wa hubbu man, dan mencintai orang yang mencintai Engkau. Munya kita kada kawata kun ma'allah fa illam tastati kun ma'aman ma'allah. Allah menyuruh dalam hadis kursi, jadilah bersama Allah, senantiasa bersama Allah, senantiasa merasa bersama Allah. Kun ma'allah fa illam tastati kun ma'aman. Jadilah bersama orang yang hati orang ini senantiasa bersama Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi bila kadalah ia tujuh orang bahari kada dapat gurunya, muridnya barang. Kada jadi kawin lawan gurunya, lawan muridnya barang. Papatah orang bahari itu ya, kun ma'aman ma'allah fa illam tastati kun ma'aman ma'allah. Kun ma'allah fa illam tastati kun ma'aman ma'allah. Pun kada dapat muridnya bang. Alhamdulillah. Nah ayo banyak berdoa. Malam esok penentuan nasib setahun. Nggih. Iyalah. Nah, tasbih jangan kada dibaca insyaallah sejumlah huruf. Nang la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Menurang bahari la ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minadh dhalimin. Kira sidin kuntum ke orang-orang tua di kampung tuh, tapi yakin mana tak salah baca tuh yakin inggih hebat juga. Jadi nang bujur tuh la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ini kan hitungan huruf nito ada nang 10 buting, kemudian 10 sampai 100, kemudian 100 sampai 900. Maka nang paling gonol hitungan itu adalah 900 angkanya. Nah kalau lam tuh 30 lah. Nah nun 60 kah? Ada itu memang ada nunya, ada rumusnya. Alif nyata 1 sudah. Kadang alif itu bohong, alif itu hitungan apa aja 1 sudah. Kalau mau 2. Jadi jumlah hurufnya kurang lebih berjumlah 2375 kali. Jadi membacanya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nah, kada apa-apa pang sudah hendak ikut gawian paguruan selesai. Ini kada pingalih kada. Nggih. Kenapa nyawa jadi membaca guru undang baca ini sudah. Mbak undang ikut aja. Nantinya orang-orang soleh itu banyak aja.
Nah kemudian yang kedelapan, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima man'ata wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Ini di wiritan ada aja, maksud kada hafal juga. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima man'ata wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Intinya ini lamun sudah nang ditentuakan Tuhan hendak diberi lawan kita, kada ada nang mampu menahaninya, kada ada mampu menahaninya. Angka itu juga sesuatu nang akan memudaratkan, kada nang kau menahaninya. Kalau pang tuh ampanya kita hendak dapat rezeki sekian, kayak apapun orang menghalangi, kayak apapun orang manunya, mendasar rezeki kita tatap. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima man'ata wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Itu 100 kali atau 70 kali atau 10 kali juga. Yang ke-9 sholawat. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sahbihi wa sallim. Sama. Ini kada bersayyidina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sahbihi wa sallim. Dah rancak diulang-ulang. Penting tahu tujuan. Bila ada Sayyidina kesini tujuannya, bila Sayyidina kesini tujuannya. Ya Allah, itu tah. Bilanya Sayyidina berarti tujuannya nang berada di kota Madinatul Munawwarah, nang dimazharakan nur tadi, nang suratan kamilatan dhaharat fi haikalim mahmud, itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun Allahumma shalli ala Muhammad, ini kepada hakikat Muhammad aslinya tujuan. Awal nur yang diciptakan Allah, khaliqal alam min nur sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, nah innallaha khalaqana. Nah itu, jadi tahu aja tujuannya. Bilanya membuat Sayyidina berarti tujuannya ke Qubbatul Hadrah Madinatul Munawwarah. Bilanya kada Sayyidina berarti tujuannya kepada hakikat nur Muhammad aslinya. Ya sudah. Di mana itu guru mesra di alam semesta dan di awaknya, mana mencari ini mana mencari lagi. Ya Allah. Nah itu karena jadi bersolawat itu setidak-tidaknya ada pandangan. Nah pandang dipandang, muntung diulah Tuhan berkat Rasulullah, gigi ilat ini diulah berkat Rasulullah, kaum suara diulah Allah berkat Rasulullah, kemudian kawam mengeluarkan suara tadi Allah nang mulah cuma berkat Rasulullah, kemudian nang kawa kena bersolawat dikeluar di muntung ini berkat Rasulullah juga, nang dipuji nang solawatnya berkat Rasulullah diulah Tuhan, nang disolawati pun tujuannya kepada Rasulullah. Ini karamai sebagian sudah, mana lagi nang lain. Awak sebagian berkat sidin, untung diulah berkat sidin, ilat diulah dan gigi berkat sidin, suara berkat sidin, berarti nang keluar ini kawak keluar atau memuji sidin berkat sidin, nang dipuji sidin pulang. Anta sirri wa ana sirruka, anta sirri wa ana sirruka, engkau rahasiaku dan aku rahasia. Iya nang jorang bahari disingkat. Sambatkah kadar tahu aja biar insyaallah. Ya Allah. Nah, ini disingkat memujur aja yang disebut ia memuji dirinya. Mujur. Satu seorang dulu kawa ikhlas nyaman dulu dipaham dah. Seorang kada mengaku rasa hebat kau berselawat. Ya Allah. Menyengalih juga sudah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Asar Allah nang menyuruh kita untuk berselawat, dan hakikat di dalam pandangan orang nang bertauhid sallallahu ala Muhammad, dasar Allah nang berselawat lawan kekasihnya. Ini hendak jalan di apal kayak ini jalannya, hendak jalan di nur kayak ini jalannya. Dua-duanya bujur.
Dibandang di dalam af'al Allah Ta'ala, Allah yang memuji kekasihnya. Jalan di nur, dasar sidin, berkat sidin, untuk sidin, apa kita berepot-repot. Allah mun itu tuh timbul punai di dalam hati. Aduh salah was 3 bulan gin asal istiqomah lain punai. Kamar tuh lain baunya sudah bujuran loh. Lain. Anu ada apa ngarannya lah, ada anugerah Tuhan menjulung itunya urusan Allah Ta'ala jopang beratan lain urusan makhluk ini. Minta kita kepada Allah. Nah nang di dalam kitab sini nang kitab kalau lah jadi ini kalau pangke nano yang ulun baca nih nang di dalam kitab sini, nang di dalam kitab sini kan tulisannya Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sahbihi wa sallim. Ya Allah, Allah ya Allah sholli terus tambah anugerah pian ala atas kekasihmu Sayyidina Muhammad wa ala dan atas ali Muhammad keluarga. Ali ini bisa nasab bisa hasab. Nasab itu ya tokoh turunan Rasulullah. Hasab ini saudara sekandung senur ngarannya. Alam semesta ini dalam kandungan rahim nur Nabi Muhammad. Jadi Ali itu bisa jadi maknai di dalam pandangan orang nang korom di dalam hakikat nur, maka sekeluarga senur semuanya mendapatkan. Meminta kepada Allah agar ditambah anugerah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dapat baratan yaitu himung, kayu-kayuan himung, langit, bumi senang, duit senang. Jadi nur juga kalau baratan. Dan Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sahbihi wa sallim. Kemudian yang terakhir bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmihi syai'un bil ardi wa la bis sama'i wa huwas sami'ul alim. Nah, ini 100 juga. Paling gua ada 70 atau 10 kali. Nang dari Rasulullah itu 3 kali sore, 3 kali besokan. Kada dan nang memudaratakan baik nang dari langit atau nang dari bumi. Ya Allah. Dari kakanakan di pondok ini aja nah. Aja papaci kayak apa aja kandalnya karakupan kayak keropok. Kadang ali mun pian hendak bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma ismihi syai'un bil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Ya Allah, dengan nama Allah tidak akan memudaratkan ma'asmi serta samanya syai'un sesuatu apapun fil ardi nang di bumi wala fis sama dan tidak pula nang di langit wa huwas samiul alim dan ia Allah Subhanahu wa ta'ala Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Maka ada mudaratkan Rasulullah pulang dalam hadisnya qafada kuat benar. Ya Allah, diamalkan. Mun dalam hadis 3 kali sore 3 kali besokan. Ya Allah bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma ismihi syai'un bil ardi wa la bis samai wa huwas samiul alim. Mun di dalam wirid Imam Al-Ghazali ini disuruh 170 atau 10 kali. Kenapa jadi 10 keterangannya? Dan ulang-ulang olehmu tiap satu daripada sekalian zikir dan tasbih dan doa itu 100 kali atau 70 kali atau 10 kali yaitu sekurang-kurangnya supaya jadi perhimpunan itu 100 kali. Maksud nang sekurang-kurangnya 10 kali 10 macam 10 kali 10 sama dengan 100. Itu paling kurang amunnya pian kada kaum baca 10 dalam 10 wirid kurang dari 100 jumlahnya. Punya kau 100 pangguru wah 1000 jumlahnya tuh mah. Harap banget ini. Yang mudahan kawan sekali barang seumur hidup nang mulai di atas dari 100 sampai nang 10 100 inggih imbah tu 10 hari lagi. Ulun sebuting jago nang nyaman Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sahbihi wa sallim. Ulun itu ya ayo juga 100. Ayolah. Dan lazimkan olehmu akan segala wirid-wirid ini serta jangan engkau berkata-kata dahulu daripada terbit matahari. Jangan berpandai jasirin jual timbul matahari. Banyak aja wiridan baca Quran, zikir, tasbih dan termasuk tadilah. Karena tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya yang demikian itu terlebih afdal daripada memerdekakan 8 sahaya daripada anak Nabi Ismail alaihi salam.
Apabila awak mulai sembahyang subuh berjamaah, duduk sampai terbit matahari, maka disebutkan lebih afdal daripada memerdekakan 8 sahaya dari anak Nabi Ismail alaihissalam. Ini luar biasa. Namun dalam kitab Bidayatul Hidayah sebujurnya kada nang jadi hamba sahayanya anak Nabi Ismail itu. Ini cuma kiasan saking gonolnya lipatan ganda yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yakni mengucap akan zikir yang tersebut itu, kemudian daripada sembahyang subuh hingga terbit matahari, padahal ia tiada berkata-kata, yaitu terlebih afdal daripada memerdekakan 8 sahaya dari anak Nabi Allah Ismail alaihi salatu wassalam. Jadi pahalanya gonol benar. Mudahan subuh ini mulai dulu nah. Nang kada ada kitab foto akan kirim, mudahan tak baca, jadi nang memoto akan tahu 4 jua pahalanya kan guru ja ulun nang membaca sekian aja, nang memoto akan dapat jual lah. Umay bilang pangasit. Ini urusan Allah Ta'ala pahala tu, ini lain urusan kita lah. Sedangailah. Nah jadi mudahanlah malam esok niat beribadah menghidupkan malam. Siapa yang menghidupkan malam nisful Sa'ban, maka hatinya dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi siapa je orang yang menghidupkan malam esok, maka hati orang tu dihidupkan oleh Allah taala. Arti hati nang dihidupkan, setiap ditambah ilmu oleh Allah, merasa ada besi ilmu. Semakin kawa beramal dan beribadah, semakin merasa kada bisi amal dan ibadah. Tanda hati hidup, makin ditambahi Tuhan, semakin merasa kada bisi apa-apa. Namun menandakan nafsu nang hidup, semakin ditambah Tuhan ilmu, timbul merasa alim dan bahkan pahalimnya. Semakin diberi Tuhan, hati-hati ini istidrat dilanjur Tuhan. Kayaknya itu, itulah perlu kita belajar. Tanda nafsu hidup, semakin kawa beramal, semakin kawa beribadah, semakin rasa ahli amal. Ini menandakan nafsu hidup, hati mati itu. Jadi itu kuncinya. Mandak mengetahui hati kita hidup atau nafsu kita nang hidup. Bila kita merasa berilmu, merasa ahli ibadah, berarti nafsu nang hidup, hati nang mati. Banyak sudah tadi dirinci-rinciakan, walaupun kada sampak benar ini tahu je sudah siapa nang berbuat ya Allah. Mun seorang rasa berbuat juga kedua pun naik apal, mun kedua tu kada asa ngarannya, kada belajar tauhidnya dan nanti apa lagi nah. Hendak tabulik pulang ulun. Inggih, mudahan dah inggih, mudahan sama-sama. Mudahan saling doa mendoakanlah inggih. Mudahan kau dah kada ada. Jadi guru bahari sudah nang diurang banyak tu rasakan nihil lalu kosong kan gitu nah. Ya kita tuh amal diurang banyak rasakan itu kosong, ada nilainya. Jadi lo kada diganang. Jadi lalu becangkal soronganan, nah itu. Jadi ada waktu soronganan becangkal karena dianggap ketika diurang banyak itu kosong, ada nilai. Jadi supaya apa? Supaya melajari hati itu mau ikhlas kena. Nah, mudah-mudahan diberi Allah Taala ikhlas kita bertahan. Maka biar sedikit nangaran ikhlas itu, maka luar biasa penghargaan Allah Subhanahu wa Taala. Mudahan diberikan kesehatan dan keafiatan sempurna oleh Allah, taat di dalam ketaatan kepada Allah dan panjang umur, serta Allah beri anugerah kepada kita kekuatan dalam mengerjakan ibadah dan senantiasa dengan ikhlas, dan kita dosa seumur hidup diampuni Tuhan dan diwafatkan dalam keadaan rida dan diridai oleh Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ulun sebelum masuk malam nisfu Sa'ban, kita ini sekali lagi atau inggih pun sampai nak. Wah, insyaallah berarti penutupan kena di Selasa lah, malam Selasa. Nah, mudahan kena bebinian kawan di hari Senin lah. Supaya kalau ada yang hendak hadir di Haul Abah Haji malam Rabunya di Banjar. Jadi kalau ada yang hendak hadir, setidak-tidaknya ada mangganang juga kita lawan sidin kita. Nah, insyaallah maka malam Selasa itu kena sekaligus tahlil dan doa ke sana Abah Haji. Nggih. Bapak Imam Giring walaupun sidin wafat di 9 Ramadan.
luar biasa kisah terakhir lawan Sidin. Jadi waktu itu terakhir di bulan Rajab, lelang masuk Habib Mahdi masih ada untuk meminta acara di Masjid Sultan Suryan Sahwin. Nah ujar Sidin bahandak bulikan ujar Abah Haji, ayo ujar ulun lawan Sidin anu minta bang sanat nggih sanat ilmu tadilah nggih bari kami nih terus julun. Nah, waktu itu ada Ibadah Mahdi bin Idrus Al-Habsyi. Jadi Sidin kamari. Nah kami dijulungi secara ammah waktu itu sanad dan ijazah nang seluruh dari guru-guru Sidin, baik nang zahir ataupun nang tersembunyi, semuanya dijulungi. Kada mengira dan menyangka akhir Rajab, akhir pertemuan Sya'ban, Ramadan ternyata Sidin bulik. Jadi menjulungi sesuatu yang harus diteruskan. Karena kada boleh mati sesuatu yang telah disampaikan oleh baginda Rasulullah SAW. Umat Sidin harus merasakan dan merasakan warisan dari Nabi terbaik, insan termulia sejagat raya, itu Habibil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Di pelosok manapun yang mereka umatnya Rasulullah berhak mendapatkan warisan dari nabinya, yaitu warisan ilmu dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mudah-mudahan kita termasuk daripada orang-orang yang bisa mengganang akan kebaikan para guru-guru yang mendidik kita barataan, sehingga setidak-tidaknya adalah sesuatu untuk mereka. Setidaknya ya apakah kebiasaan kita kurang berguru tuh paling kada sehari itu 5 kali Fatihah, paling kurang sekali mun kada 100 sehari. Munyeparai lalu mah berarti banyak nang digana. Ulun jujur paling kada 200 kah. Nah jadi mau hendak menuruti turuti supaya limnya nih terus melikit, hubungan nih lawan guru itu terus terjaga. Kita tetap jadi murid sampai hari kiamat, sampai ke surga pun mun dengan rahmat dan anugerah Allah masuk ke surga kita barataan tetap jadi murid ujuran. Bila sudah jadi murid sampai hari kiamat tetap jadi murid. Jangan bakal aku hendak jadi guru. Jadi guru itu satunya tetap Habibil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Lalu nyaman kita mengikut, ini nyaman, ada yang dituruti, ada yang dicontoh, ada yang memberikan contoh, ada yang diteladani. Karena Sidin sudah menggawi, maka insyaallah kita nyaman mengikut nang selamat, insyaallah selamat, mengikut nang bujur nang benar, insyaallah kita akan dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahanlah insyaallah kena anu nang babinian mudahan kawas Senin lah, nggih Senin Bisjur. Jadi malamnya itu yang disampaikan. Ulun al-hakir wal fakir memohon ampun dan maaf dari lubuk hati ulun yang paling dalam, bujur memohon keridaan pian, kemaafan pian. Mudahan pian meridai ulun, memaafkan ulun atas segala tingkah laku dan kesalahan ulun. Jujur ulun manusia biasa, punya hilap dan salah. Ampuni ulun, meridai ulun dan halali ulun, dan jikalau ada kesalahan buhan pian tapi kadada, namun sudah ulun maafakan dan sudah ulun redakan, agar di malam esok kita sudah kadada bersangkut paut lagi urusan reda-bereda, maaf-maafkan. Mudahan kita sama-sama barataan di dalam nazarah pandangan Allah dan pandangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan barataan umat Nabi Muhammad yang hadir di khususnya barataan mendapatkan syafaat Rasulullah, dimanapun berada mendapatkan ampunan Allah. Mudahan kita barataan diberikan anugerah cinta kepada beliau dan membawa cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudahan dada kita nang kadap ditarangkan Tuhan, dibuka akan dikuyak Tuhan, sehingga diberi mukasyafah oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita diberikan kesempurnaan ma'rifah oleh Allah. Ya Rabb, anugerahkanlah kepada kami, jangan matikan kami kecuali kami mati membawa ma'rifah yang sempurna kepadamu dan kepada kekasihmu Sayyidina wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
wasallam. Ya Allah, jangan pernah Engkau pisahkan lagi kami dengan yang kami cintai dan kami rindukan. Kami jujur merindukan kekasih-Mu ya Rabb. Jujur tidak ada yang paling merindukan di hati ini kecuali hanya Habibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terasa berat dan uyuh dan lepah bagi kami jikalau harus terpisah dengan orang yang kami cintai. Ya Rabb, tidak ada memelihara cinta ini kecuali adalah atas izin kudrat dan iradat-Mu jua. Maka janganlah pisahkan kami dengan Nabi kami. Beliau Nabi kami, beliau ikutan kami, beliau kerinduan kami, beliau sayang kepada kami, dan kami pun berusaha menyayangi beliau. Maka jadikan perhimpunan ini malam perhimpunan yang membawa cinta dan rindu kepada Habibil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Dan jangan pisahkan kami, jangan cerai-beraikan kami, kecuali Engkau satukan di dalam mahabbahnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunia akhirah berkumpul, selamat dunia akhirah bi barakatil Mustafa sallallahu alaihi wasallam ala tilka niyyah wa niyatin salihah ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya amin. Amin ya Allah ya Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidayna warhamhum kama rabbawna shighara wa li ustadina wa li muallimina wa li masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع طاعاته برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا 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 آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا. يسر لنا يا الله زيارة مكة والمدينة ببركة نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. يسر لنا يا الله زيارة مكة والمدينة. يسر لنا يا الله زيارة مكة والمدينة. يسر لنا يا الله زيارة مكة والمدينة ببركة نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم بحق سيدنا محمد وبحق علي محمد بحق محمد بجاه محمد رسول الله اجمع يا الله بيننا وبين حبيبنا محمد يقظة ومناما في الدنيا والأخرى برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. وبعد بركة قلت أنا ونبينا من قبل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. تقبل الله منكم